cik lun sekalian, ketahuilah seandainya singa bengah subuh singa anak ketanya balik terumur kau wajib subuh payah tu semayang subuh mak pu kasiap anak ke semayang subuh singa bengah kai tu wudu pu kai turi yang je kebaca wudu pu kai tu dan semayang kai turi rukun semayang kai turi baca dan yang sah ngejawab ka tentu ka berek elun nya kalau lum purna kalau lu aja babet berarti dron ma alhamdulillah kana intat anu sampai drok batite dron kagelah dengan Allah. Tapi menyonyo masa lun tuan tak pegat soal singa bengah balik anu apakah kagelah anu segera pukul kaji sama ya kai tu wudu kai turi rukun wudu pu kaji doa sama ya kai tu niat sama ya kai turi yang baca galam tengku munyo galam bertanya mak galam gelah dengan Allah tak semayang draw dena tak puasa draw dena tak jawaji draw dena tak berjaga draw dena tapi mai anak mak hana gelah dengan Allah hana tabi ilmiah yang gelah fardu ain mak mendoahan terganjal tamang lam syurga urang si mai anak hana gebi ilmu agama napa elong kena di salah satu la yadkhulul jannah tiga golongan manusia tidak boleh masuk surga wa in shalla wa in sama wa in zakka wa in hajja walau naga semayang walau naga puasa walau naga berzakat walau naga haji bayangkan menyanyian pita bayang dan puasa na haji dan ngejak pada kaya dumpu na tapi hanjit tamang lam syurga so yang pertama rajulun la yahibbul ilma wa ahla orang yang hana galak ke ilmu fardu ain dah ilmu fardu ain ilmu akidah tauhid fardu ain fiqh fardu ain tasawuf fardu ain walau galak ke ilmu matematik galak fisika galak kedoktoran galak ke ilmu kedoktoran tapi ilmu tauhid hana galak ilmu fiqh hana galak ilmu tasawuf yang fardu ain hana galak nyan mak hanjit tamang syurga walau dumpuna logika ji mana wate hana galak ke ilmu ya na ilmu ya kita murno ilmu hana galak ke ilmu kita menyabut musirah hana galak ke ilmu nanti menyabut seminggu tu han pakai hana galak wate hana ni abut na ilmu ya ke dia han pakai tabah hana murno wate hana ilmu nan semayang nan puasa nan jawaji nan berzakat hana getung wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu orang yang beramal tanpa ilmu amalnya ditolak hana diterima semayang hana jadi na ke semayang ke puasa ke jawaji ke berzakat nahil kal adab sabang anak nyo maka salam wa ahla urang hana galak ke ahli ilmu so ahli ilmu urang malim urang siap tungku urang siap ulama urang guru-guru yang mengajarkan ilmu itulah ahli ilmu urang sembut guru-guru kita yang urang alim tu ulama-ulama mak boh ulama rik boh ulama ubud ulama rik ulama cep agak-agak kita tengoknya ke ulama cep ya hana galak ke ahli ilmu tak benci tak caci tak macam-macam lah nyan juga hantamang syurga pakan ulama waris nabi benci ke ulama benci ke nabi benci ke nabi benci ke Allah neraka lu ujung ji benci ke ulama benci ke Allah tamang
neraka. Walau naga samayang, naga puasa, naga jak waji, nyen tabak, nyen tamang syurga dengan reda Allah. Wati Allah hang reda, walau naik samayang, hang reda kata dicaci ulama, tetap hang kepertamang dalam syurga. Itu yang pertama. Yang kedua, salam urang hang tamang syurga, walau naga samayang ke puasa ke bujekeur puna-puna, rajulun la yu'addibu ibnah. Urang yang hana gebi pendidikan agama kana. Hana gebeturi Allah. Hana berdoa cara ibadat kepada Allah. 30 macam penyakit dalam hati hana gebah. Dengki, iri, terkabur segala macam. Hana tapinah tabi ilmu tasawuf. Nyan mak sekalian terganjal tamang syurga. Ura kiamat jatah kana syurga lam neraka. Mutapak ngana. Belum pegah payang li. Menang-menang kesimpulan. Yang kelih salam ia hanya tamang syurga. Walau naga samayang gejak wajib gebojeke puna-puna, rajulun fi qalbihi hasadun li akhi. Urang yang lam ate na penyakit dengki ke saudara. Pu dengki han gap senang. Pu dengki senang tu tak gap susah. Oh tak gap senang susah katanya. Tengok kai paju bu dengut han ni. Bu ai dah paju itu yang dengan pakan susah dah. Puan susah kasi belanja ka senang kai dah Honda baru. Tak kata susah gap senang gap kata susah katanya. Nyan mak dengki. Tak inginkan nikmat yang nampak gap bergada. Belagai katanya. Ya yang kerja segala jak bab abu. Jak bab abu tu bab ulama-ulama saleh. Ya check up. Bas spesialis. Yang jantung jak bas spesialis jantung, paru-paru jak spesialis paru-paru. Nya spesialis penyakit dalam, penyakit batin, penyakit hati. Jak abu. Assalamualaikum abu, waalaikumsalam. Neci prek salon tiat. Yang pun na penyakit baklung lama telung. Oh, prek salah bu gimana? Dia kata kibang perasaan tu orang tak agak senang. Susah lah bu. Hotel ugap tidak ugap susah pakai bayi kata. Nyan tenang. Oh kata kenang penyakit. Penyakit kronis, penyakit dengki. Ya menan mak ya ciap. Ya, i kata pati pegah legop yang ina saya kata pakai bantu terima. Tak terima puhan. Hai punya anak mek pegah dia pu ya terima yan. Ada api ya penuh tengok rundua. Rupanya kata tengah penyakit dikabu. Anda terima kebaikan kau pegah, nyan takabur. Yan ke urung takabur hai la yadkhulul jannah man fi qalbihi zurratun minal kibri. Hantamang lam surga urung lam ateg na penyakit dengki walau bemupa. Baik tak pegah yang luar hanya tamang dalam, yang dalam tu saya luar. Iblis kan dalam surga. Tapi ngan takabur.